Studiet 'vo gouennadur al loened gant ar frouezhuzadur en diavaez da gentañ. Setu ar frouezhuzadur deus ar c'histin-mor, pe teurig-mor. Al loened-se zo loened o vevañ en dourioù, dour-mor. E stad gour emaint o vevañ war ar reier, er morioù, met o deus ur stad buhez e-barzh ar plankton. O neuial emaint pa'z int yaouank-tout. Ar stered-mor hag ar konkombrez-mor eo daou spesad eus ar memes familh eget ar c'histin-mor. Kendirvi int. Emaint e-barzh ar familh eus an ekinodermed. Ur simetriezh a-skin a zo ganto. Gwelet e vez a-dost genoù ar c'histin-mor amañ. Anvet eo e galleg lanterne d'Aristote. Bez' ez eus pemp dent lec'hiet tro-dro d'ar genoù. Na vez ket gwelet eus an diavaez an diforc'h etre ar par hag ar parez, met pa vez dilaosket ar gametennoù, ar c'helligoù seksel, gwelet e vez piv eo ar paotr pe ar plac'h. Bez' ez eus amañ ur c'histin-mor par o tilaoskañ e sper en dour. Ar gistinenn-vor parez a dilaosko miliadoù a vielloù en dour. E memes koulz eo bet dilaosket ar sperluniganed hag ar vielloù en dour tro-dro d'ar c'histin-mor. Kejañ a reont, graet 'vez ur frouezhuzadur en diavaez. Ur wech eo bet tizhet ur viell gant ur sperlunigan, frouezhuzet eo bet, anvet eo ar gellig-vi. Buan-tre e tremeno d'ar stad div gellig, peder c'hellig, eizh kellig. Kendalc'h a raio ar rannadennoù evit kaout ul loen e stad gour.